La bondadosa y fuerte reina protectora había rescatado a todas las estrellitas que estaban en el fondo del mar, ayudada por su red mágica y su increíble destreza. Pero una vez más, aparecieron las terribles sombras de la noche, que comenzaron a perseguir a la reina para comerse la luz de las estrellitas. No te preocupes, Raffi. Es solo un cuento. Ven, vuelve. Sí, Raffi. La reina trajo consigo a su fiel compañero, el guardián de las estrellas, la bestia. Juntos espantan a las tenebrosas sombras que huyen hacia la oscuridad. La reina y la bestia celebran la victoria, acompañados de las luminosas estrellitas. ¡Hasta la próxima aventura! ¡Sí! Ma, deberíamos tener un protector de la granja. Lo tenemos. ¿Qué? Miren por la ventana. Pero ese es un protector. Más parece una temible sombra. No es una sombra. Es nuestro nuevo espantapájaros. Pero esa es otra historia. Ahora tienen que dormir. ¿Y por qué un protector espantaría pajaritos? Si son tan tiernos y cantan tan lindo. Tenemos que hacer algo. Como en el cuento. Como la reina y la bestia. ¡Sí! ¡Vamos, Raffi! Digo, bestia. ¡Raffi! ¡Eso, Raffi! ¡No le tengas miedo! ¡Sí! ¡Lo derrotamos, Raffi! No pudo contra nuestro poder. La reina y la bestia lo hacen nuevamente. No. Sí, por aquí un poquitín de sal, pimienta, ¡listo! ¡Tarán! Oh. ¡Oh! ¡Ah! ¡Ay! ¡Yummy! Oh. Emma, hoy cociné unas ricas galletas de zapallo con chips de chocolate. Oh. ¿Y esa cara de sueño, Emma? Es que tuve muchas ensoñaciones, papo. Soñé que derrotábamos a las sombras y lográbamos salvar la granja. ¿Las sombras? Sí, papo. Dan mucho miedoso, pero no te preocupes. Ya las vencimos. ¡Qué extraño! ¿Qué estarán haciendo esos cuervos por acá? Parece que tienen hambre. Quizás aún no han desayunado. Entonces deberíamos compartirles algunas galletas. Nadie puede empezar el día con el estómago vacío. ¡Eso es! ¡Buena idea! Vamos a ofrecerles nuestras galletas a los señores cuervos. ¿Ah? Mapas, no sé si nos alcancen las galletas para todos. Esto es malo, muy malo. Pero qué extraño. Si el señor espantapájaros estaba en perfectas condiciones ayer. ¿Por qué hay que espantarlos, papo? Emma, los pájaros se comen las semillas que sembramos. Si hay demasiado, se van a comer todas. Y no vamos a tener frutas ni verduras para cosechar. ¿Qué? ¡Pájaros malosos! ¡No! Por eso es importante el señor espantapájaros. El protector de la granja. No deberías haber luchado con el espantapájaros, Raffi. Tenemos que solucionarlo. Ay, arreglarlo me va a llevar un poco de tiempo. Tengo una idea. Las
Las acercamos con galletas y luego las asustamos a todas juntas. ¡Vamos, Rappi! ¡Protectores de la granja! ¡A espantar pájaros! ¡Oh, no! ¡Mis naranjas! ¡Eso es! Tenemos que convertirnos en unos verdaderos espantapájaros. Y ahora, Rappi, lo más difícil. Mantenernos quietos. ¡Emma! ¡Raffi! ¡Emma! ¡Raffi! ¡Miren! ¡Auchis! ¡Lo logramos, Rappi! ¡Miren! ¡Ya arreglé el espantapájaros! Y también hicimos un espantapájaros perrito para que la acompañara. Y así siempre estarán acompañados. ¡Sí! ¡Hasta la próxima aventura!